Ok, yaꞈ nyi ဒီနေ့ teˇ shaˍ lehˬ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ good morning leh k'oˆ a sheˍ yaˇ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ, viˉ ki neˇ ki lo chehˇ sheˍ Laˇ huˍ yaˇ teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ g'aˇ le le good morning leh k'oˆ a sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, Happy New Year g'awˬ, Happy New Year k'oˆ yaˇ piˇ ve sheˍ lehˬ, yaˇ maˬ hkawˇ suhˉ hk'aw lo chehˇ sheˍ awˬ meh ve, ဒီနေ့ leh uˉ cuˇ ve, ve sheˍ viˉ sheˍ lehˬ, hkawˇ suhˉ ve awˬ suhˉ hk'aw lo lehˬ, hk'aˬ ma hkawˇ New Year sheˍ ka hkiˆ yehˬ, nawˬ miˉ sheˍ awˬ pon leh caˇ sheˍ, viˉ ki hpeˆ ve sheˍ uˉ tiˉ awˬ piˇ ve yaˇ, uˉ tiˉ awˬ oˇ ve, hk'aˬ ma hkawˇ a meh New Year hk'aw chehˇ laˇ yaˇ, New Year hk'aw chehˇ laˇ yaˇ pa taw leh, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ leh 2021 awˬ hk'aw lo k'awꞈ a meh sheˍ yaˇ pa taw, teˇ hkawˇ piˇ teˇ hkawˇ, a nyi G'uiˬsha ga ve pa taw leh a nyi a shaꞈ g'a te la sheˍ lehˬ, 2021 ga sheˍ teˇ yanˇ htaˇ miˇ hk'aˇ k'oˆ meh awˬ to, a viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ ngaw leh chaꞈ ngaw tehꞈ k'oˆ meh, nawˬ ve htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a chehˇ sheˍ laˬ ve k'oˆ sheˍ lehˬ, nawˬ htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a peuˬ laˇ k'oˆ sheˍ. Chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve g'a te g'a g'a iˍ te yaˇ, chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve lehˬ, a hpuˇ a tuˬ piˇ ve g'a te maˇ g'a kehˉ te yaˇ sheˍ. Hk'e ve, shaˉ meuˇ ve, shaˉ meuˇ piˇ ve, winter, fall, spring lehˬ, hpanˍ ka ve yaˇ teˇ nyi piˇ teˇ nyi, time is fly, awˬ yanˇ ponˬ k'ai vaiˇ jaˇ. Hk'e maˇ hkawˇ a nyi ngaw e teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a peuˬ laˇ k'oˆ sheˍ. Teˇ ceuˬ le le, htaiˍ hkawˇ sheˍ, awˬ nuˇ ve a yiˇ hk'e maˇ maˇ yonˍ meh. Htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a piˇ sheˍ teˇ maˇ a yiˇ jaˇ sheˍ the most important. Have you been saved? K'oˆ sheˍ. Have you been saved? K'oˆ lehˬ, nawˬ ve htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a peuˬ laˇ, ponˬ ve laˇ k'oˆ sheˍ. Uˇ ve teˇ g'aˇ kehˬ awˬ nuˇ a yiˇ sheˍ maˇ cawˬ meh. Miˬguiˬ chi htaˇ lo nawˬ graduate te sheˍ, awˬ bon henˇ cuˇ sheˍ lehˬ, kanˉ awˬ daˇ awˬ daˇ maˇ g'a sheˍ, yehˇ g'a sheˍ, loˆ g'a sheˍ, awˬ nuˇ ve laiˉ ciˇ g'a sheˍ, uˇ ve teˇ hpaˍ a yiˇ maˇ yuˬ shaw. A yiˇ sheˍ teˇ maˇ g'awˬ, nawˬ htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a peuˬ laˇ k'oˆ sheˍ ve teˇ maˇ. Awˬ lawn ve, a nyi miˬguiˬ chi htaˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, it's very short. Time is running out. A nyi awˬ yanˇ ngeˬ jaˇ meh. Chi pa taw leh, htaiˍ hkawˇ sheˍ teˇ maˇ g'a laˬ ve lehˬ, nawˬ awˬ pon ngaˬ awˬ pon daꞈ jaˇ Yeˍsuˆ chi teˇ maˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ hk'aˇ k'oˆ meh na ngaw, ngaˬ htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a piˇ laˬ maˇ g'a te laˇ. Teˇ maˇ big question mark te lehˬ, ve tuˬ laˬ lehˬ, 2021 awˬ hk'aw lo maˇ g'a sheˍ oˇ ve a naˆ dawˇ ngaw leh, htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a tuˬ awˬ pon hkawehˇ g'a te le k'oˆ sheˍ. Teˇ maˇ g'a ca leh g'a hpawˇ leh, a naˆ g'a tuˬ loˍ sheˍ yaˇ. Yaꞈ nyi g'a tuˬ loˍ sheˍ. Mvuhˇ htehˇ taˍ lawˬ chehˇ a yaꞈ nyi leh k'oˆ ve yaꞈ nyi yaˇ. Mvuhˇ htehˇ awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Hpehˇ nyi awˬ pon awˬ yanˇ maˇ cawˬ. Neˇ shiˍ viˉ awˬ pon maˇ cawˬ. Yaꞈ nyi ve k'o yaꞈ nyi yaˇ. Awˬ lawn ve a nyi hk'aˬ htaˇ g'a naˆ tawˆ tuˬ maˇ shiˍ. Lehˬ, maˇ shiˍ sheˍ pa taw leh, a meh tawˇ cheˇ ve a meh Yeˍsuˆ geh k'oˆ leh, awˬ to nyi ma cawˬ a leh teˇ hpaˍ Yeˍsuˆ a viˉ leh bon lawˬ leh, venˇbaˆ lawˇ hpehˇ leh, cawˇ sheˍ awˬ hk'aˇ lo chehˇ ve ve k'o, htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a ve te yaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ ve yonˍ yonˍ leh, yawˇ awˬ pon kanˉ te hk'e ve htaiˍ hkawˇ sheˍ g'a ve k'oˆ ve, mvuhˇ teˇ maˇ a nyi loˍ sheˍ meh. A meh ve 2021 awˬ hk'aw lo dawˇ ngaw k'ai laˬ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, a meh, yaꞈ nyi G'uiˬsha yuˬ pon leh ga ve pa taw leh, shiˍ nyi kawˆ gaˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ lehˬ, yaꞈ nyi ha leh bon hkawˇ maˍ tuˬ liˇ la gaˇ sheˍ, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. A meh g'a zuh leh yaꞈ nyi g'a nawˇ sheˍ le, G'uiˬsha ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ yaˇ lehˬ, chi pa taw leh teˇ ceuˬ maˇ te teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha geh bon lawˬ leh liꞈ hpu leh awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ sheˍ teˇ ceuˬ teˇ maˇ te k'ai ve lehˬ, a meh bon lawˬ shaˍ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo chehˇ sheˍ ngaˬ hehˉ ve, mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, daꞈ jaˇ kehˬ jaˇ nawˬ lehˬ Awˬ pa ve laˇ yaˇ awˬ hpawˇ chehˇ sheˍ. Ngaˬ hehˉ miˬguiˬ chaw yaˇ miˬguiˬ chi htaˇ lo chehˇ leh, nyi g'a leh tuˇ hkanˍ haˍ g'awˇ sheˍ, hpehꞈ bawˆ sheˍ, dawˇ haˍ sheˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ beˬ sheˍ, awˬ ceuˬ ngaˬ hehˉ g'a hpuˇ leh, ngaˬ hehˉ leh haˉ ceh nuˇ g'a tawˍ daꞈ sheˍ sheˍ yaˇ. Uˇ hk'e te gaˇ e teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hehˉ te give up maˇ te. Nawˬ geh laˇ k'awꞈ chi leh, bon lawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, beˬ lawˇ hpehꞈ bawˆ dawˇ haˍ sheˍ awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hehˉ g'a sheˍ sheˍ. G'a sheˍ sheˍ pa taw leh, ponˬ laˬ sheˍ laiˉ hkawˇ te la chi nyi hkawˇ 2021 awˬ hk'aw lo k'oˆ g'a miˬ sheˍ le. Nawˬ ga sheˍ pa taw leh g'a k'oˆ g'a miˬ sheˍ. Nawˬ ve awˬ bon aꞈ chiˇ mvuh sheˍ sheˍ yaˇ-oˬ, mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ hehˉ miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ leh, ngaˬ hehˉ awˬ pon laˇ ka hkawˇ lo hkanˍ suh leh, nawˬ htaꞈ hk'a yonˍ sheˍ chaw hk'a peu-eˬ nawˬ ve awˬ suhˍ suhˉ hk'a ve sheˍ k'oˆ sheˍ. Nawˬ geh k'ai tuˬ awˬ pon yaꞈ k'awꞈ hk'aˇ cawˇ ve sheˍ k'oˆ sheˍ. Hku tcuh laˇ sheˍ leh k'oˆ yaˇ pa taw, hteˇ liˇ cawˇ liˇ G'uiˬsha haꞈ ca g'a sheˍ pa taw leh ngaˬ hehˉ nawˬ htaꞈ hk'aˬ htaˇ liˇ chiˇ mvuh leh maˇ peꞈ htaˇ g'a gaˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Miˬguiˬ chi leh htaˇ g'a gaˬ nawˬ ngaˬ hehˉ geh chehˇ chehˇ-oˬ k'oˆ sheˍ. Taˇ tawˇ haˍ taˇ gaˇ haˍ, yaˇ chawˇ shiˍ kaꞈ maˇ chiˇ baˬ maˇ shawˍ hk'a-oˬ leh k'oˆ sheˍ. Nyi g'a leh ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh chehˇ chehˇ-oˬ ve pa taw, nawˬ ka tiꞈ hpehꞈ la Yeˍsuˆ le awˬ bon jaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa Yeˍsuˆ awˬ bon jaˇ mehˍ. Ngaˬ hui awˬ nawˬ hk'e taw maˇ ngawˬ-e haꞈ shaˉ sheˍ, ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, nawˬ dawˇ law laˬ heh ngaˬ hui te maˇ g'a sheˍ awˬ ceuˬ hk'a pehꞈ cawˇ sheˍ yaˇ. Mvuhˇ naw pa nawˬ shiˍ sheˍ yaˇ. Ngaˬ hui awˬ miˬguiˬ chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw, neˇ haiˬ Saˍtanˍ biˇ ve pa taw, hpehꞈ bawˬ dawˇ a sheˍ naˆ gawˇ sheˍ awˬ ceuˬ gaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ g'aˇ nuˇ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha, mvuhˇ hkeh sha ha mvuhˇ naw pa G'uiˬsha yaˇ nyi ngaˬ hui awˬ hk'aw lo maˇ g'a cawˬ tuˬ awˬ pon nawˬ chaw hpu chaw kehˬ leh, shi nu hk'e taw leh maˇ suh pehˉ hpu meh taˍ laˬ ca leh, nawˬ awˬ pon kanˉ te g'a tuˬ, nawˬ a loˍ cawˇ liˇ hk'aˇ suh te g'a tuˬ, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ awˬ to, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ a leˆ, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ hkiˬ kuˆ la kawˬ, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ nyi ma shiˍ, nawˬ heˍ gaˇ sheˍ awˬ to hpehꞈ leh nawˬ ve kanˉ te chehˇ g'a tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le geh nawˬ k'oˆ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ kehˬ shiˍ k'ai leh ga laˇ-oˆ. Ponˬ laˬ chi teˇ shiˍ awˬ hk'aw lo nawˬ mawˬ leh haꞈ sha leh ga ve pa taw teˇ g'aˇ le le maˇ luˇ maˇ shiˍ leh hk'aw suh haꞈ suh sheˍ liˇ piˇ ve leh, yaꞈ nyi shiˍ nyi k'awꞈ g'a miˬ sheˍ liˇ nawˬ ve awˬ bon chiˇ mvuh sheˍ yaˇ. Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo oˇ yaˇ dawˇ yaˇ te yaˇ sheˍ awˬ ceuˬ le le hpaˍ ve pa hpehꞈ ve sheˍ. Leh hk'aw piˍ awˬ hk'aw lo nawˬ ga ve hk'aw suh awˬ hk'aw lo pehˬ leh awˬ lo hto nyi hto nyi hto ga htaˇ hk'a ga le nawˬ oˇ peꞈ haꞈ sha leh, teˇ ha pa le le nawˬ oˇ peꞈ haꞈ sha shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh ga ve sheˍ. Miˬguiˬ chi htaˇ lo yaꞈ nyi yaꞈ miˬ hk'aˬ te chi te lo bon lawˬ g'a sheˍ cawˬ leh lawˬ ma sheˍ le awˬ ti laiˉ kaˇ cawˬ sheˍ yaˇ. Teˇ kaˇ le le nawˬ oˇ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh ga ve sheˍ. Aˍmenˍ. Doctor Nai Maw, teacher leh awˬ nuˇ ve chaw uiˍ chaw mawˇ teˇ hpaˍ naˆ tsuhˇ sha sheˍ sheˍ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ sha leh ga ve leh, naˆ tsuhˇ chi ve geh ve teˇ yanˇ htaˇ paˇ ha maˇ g'a cawˬ tuˬ, maˇ cawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ hpaˍ le le leh le leh awˬ suhˉ teˇ hkawˇ hk'e le g'a shaˆ tuˬ awˬ pon, nawˬ oˇ peꞈ haꞈ sha shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh ga sheˍ. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ le awˬ bon hk'e le kawˆ geh g'a tuˬ, a pa e le kanˉ hk'e le kawˆ te g'a tuˬ, peuˬ ve cawˇ yaˇ le la leh hiˉ naˆ naˆ teˇ hpehˇ g'a tuˬ awˬ pon, lawˬ hk'aw sheˍ sheˍ awˬ hk'aw suh awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ hk'aˇ hpaw sheˍ, nawˬ oˇ peꞈ haꞈ sha leh shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh ga sheˍ. Mvuhˇ naw pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ haꞈ jaˇ sheˍ pa taw leh chi nyi hk'oˆ k'oˆ g'a miˬ sheˍ nawˬ ve awˬ bon yaˇ. A hpu a piˍ yehˬ lo chehˇ leh, naˬ hk'aw hpehꞈ bawˬ dawˇ sheˍ sheˍ, a naˬ cawˬ leh chehˇ teˇ hpaˍ htaˇ lo nawˬ laꞈ k'awꞈ chi vaˇ ve leh, uˍ naˬ hkehˇ ve leh nawˬ a loˍ cawˇ liˇ hk'aˇ suh shaˆ te chehˇ g'a tuˬ nawˬ oˇ peꞈ haꞈ sha leh ga ve sheˍ. Yaꞈ nyi le ngaˬ hui la leh bon yehˬ awˬ hk'aw lo nawˬ ve awˬ lawn haꞈ kuˆ tuˬ, Liꞈ hpu maˍ tuˬ awˬ g'aˇ yuˬ daꞈ tuˬ laꞈ ga laꞈ sheˍ yaˇ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le geh nawˬ oˇ peꞈ haꞈ sha shiˍ k'ai shiˍ k'ai leh ga sheˍ. Yaꞈ nyi ngaˬ hk'a oˇ hk'a yawˬ hk'a dawˇ hk'a te tuˬ leh leh ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ ve, nawˬ ve a loˍ cawˇ liˇ hk'aˇ suh leh oˇ g'aˇ yuˬ g'a tuˬ nawˬ oˇ peꞈ haꞈ sha ga sheˍ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ sheˍ hk'aw lo mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chi a sheˍ yaˇ. Oˇ hk'e yaꞈ nyi Liꞈ hpu teˇ tawn g'aˇ yaˇ-oˬ lehˬ, Liꞈ hpu awˬ to awˬ Maꞈhtehˍ liꞈ awˬ hk'aw lo cawˇ sheˍ law lehˬ, Maꞈhtehˍ liꞈ 15 maˬ, 19 leh te leh 21 maˬ awˬ hk'aw lo teˇ hk'aˇ teˇ tawn leh awˬ maˇ ve Maꞈhtehˍ liꞈ 15 maˬ, 19 leh te leh 21 maˬ awˬ hk'aw lo, oˇ hk'e 19 leh awˬ hk'aw lo ngawˬ e te yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ mvuh chaw-e awˬ hk'aˇ nawˬ awˬ ceˇ oˇ ve haꞈ, awˬ ceˇ oˇ ve teˇ hpaˍ ve awˬ shehˍ hpaˇ k'oˆ leh, yawˇ hehˉ geh hpu caˇ lanˇ shawˍ ngawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hpu ngaˇ paˉ g'a laˬ sheˍ. Awˬ ceˇ teˇ g'aˇ la leh, awˬ yawˇ ngaˇ paˉ htehꞈ k'awˆ g'a sheˍ yuˬ ve leh k'oˆ sheˍ, Jawˇmawˇ-oˬ, nawˬ ngaˬ haꞈ hpu ngaˇ paˉ pehˍ-a sheˍ, pehˍ-a laˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Ngawˬ loˬ awˬ yawˇ ngaˇ paˉ ngaˬ k'awˆ g'a peuˬ leh k'oˆ sheˍ yaˇ-oˬ. Yawˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ lehˬ daꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Na yuˬ ve sheˍ, daꞈ sheˍ awˬ ceˇ-oˬ, i sheˍ kanˉ, i sheˍ kanˉ awˬ hk'aw lo nawˬ na yuˬ ve sheˍ haꞈ pa taw, maˇ chaweh awˬ hk'aw ngaˬ nawˬ haꞈ kawˆ htehˍ tuˬ yaˇ-oˬ. Nawˬ ve awˬ shehˍ hpaˇ ha lehˬ sheˍ hehˍ, nawˬ liꞈ ha lehˬ sheˍ-oˬ leh yawˇ haꞈ kuˬ ve sheˍ yaˇ-oˬ. Kaˇ laˇ ve liˇ mawˬ ve lehˬ, I would like to read today Matthew chapter 25, verses 19 through 21. Matthew 25, 19 through 21. He said, After a long time, the master of those servants returned and settled accounts with them. The man who had received five bags of gold brought the other five. "Master," he said, "you entrusted me five bags of gold. See, I have gained five more." His master replied, "Well done, good and faithful servants. You have been faithful with a few things. I will put you in charge of many things. Come and share your master's happiness." Awˬ hk'e yaˇ nyi Liꞈ hpu awˬ laꞈ sheh awˬ ceuˬ chi ve ha nyi teˇ geh dawˇ ngaw ve lehˬ, yaˇ nyi awˬ lawn maˇ dawˇ ngaw tuˬ awˬ tanˬ leh dawˇ ngaw gaˇ sheˍ bawˬ. What does God say about me? What does God say about me? G'uiˬsha ngaˬ haꞈ hkawehˇ k'oˆ a chehˇ sheˍ le leh k'oˆ chi teˇ maˇ ha a nyi dawˇ ngaw ve lehˬ, G'uiˬsha ngaˬ haꞈ hkawehˇ k'oˆ a chehˇ sheˍ le. Mehˆ ve G'uiˬsha nawˬ haꞈ hkawehˇ k'oˆ a chehˇ sheˍ le. Mehˆ ve G'uiˬsha chaw g'a leh haꞈ hkawehˇ k'oˆ ve chehˇ sheˍ. Awˬ ceuˬ a nyi teˇ geh dawˇ ngaw ve le. What does God say about me? A yiˇ iˍ sheˍ Liꞈ hpu awˬ tawn lawˬ lehˬ, chaw maˇ awˬ ngaˬ dawˇ sheˍ lehˬ, chaw maˇ awˬ, chaw teˇ g'aˇ ngaˬ awˬ lawn hkawehˇ dawˇ chehˇ sheˍ. Chaw teˇ g'aˇ ngaˬ awˬ lawn ngaˬ haꞈ hkawehˇ k'oˆ chehˇ sheˍ awˬ lawn a shu shiˍ gaˇ mehˍ lehˬ, chaw teˇ hpaˍ ngaˬ hkawehˇ k'oˆ chehˇ naˍ, chaw teˇ hpaˍ ve ngaˬ hkawehˇ dawˇ chehˇ naˍ, oˇ ve a shu shiˍ gaˇ sheˍ. Hk'e te chaw yaˇ awˬ shiˍ maˇ hpehꞈ lehˬ, awˬ lawn yehˇ dawˇ sheˍ, a nyi shiˍ maˇ g'a. Hk'e maˇ hk'oˆ oˇ sheˍ le, awˬ bon ca hk'oˆ oˇ ve a nyi maˇ shiˍ. Hk'e maˇ hk'oˆ chaw lehˇ lehˇ hpaˍ hkawehˇ k'oˆ hkawehˇ yaw hkawehˇ dawˇ chehˇ sheˍ, chaw teˇ g'aˇ awˬ bon yawˇ shiˍ gaˇ sheˍ yaˇ. Hk'e le a nyi shiˍ ve shiˍ leh a ceh ceh k'o maˇ awˬ maˇ shawˍ shiˍ piˇ a. Nyi maˇ shiˍ laˇ, Senator Bernie Sanders ve yoˬ paˍ paw htaꞈ lehˬ, mvuhˇ te nu miˇ leh ve Joe haꞈ ve debate te leh yawˇ maˇ g'a leh Joe haꞈ paw htaꞈ te leh awˬ k'oˆ te leh, yawˇ k'oˆ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ a k'oˆ sheˍ, chaw teˇ hpaˍ lehˬ yawˇ lehˬ crumpy k'oˆ ve, yawˇ lehˬ paw htaꞈ awˬ kehˬ maˇ cawˇ kuˬ biˇ maˇ leh k'oˆ chehˇ g'a k'oˆ ve yoˬ k'o, awˬ ceuˬ maˇ le yawˇ oˇ hk'e hpehꞈ chehˇ leh lehˬ, paw htaꞈ hpehꞈ leh ve, yawˇ k'oˆ ve shu hk'e k'oˆ chehˇ g'a ce yawˇ a lehˬ. Hk'e le a nyi maˇ k'oˆ shu yawˇ yawˇ hk'e dawˇ leh, ca k'oˆ ve hk'e teˇ pehꞈ k'oˆ chehˇ leh g'a kaˇ naˍ leh, hk'e te ve chaw teˇ g'aˇ hpaˇ awˬ bon shu hkawehˇ k'oˆ chehˇ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ shiˍ gaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Kaˇ law teˇ maˇ cawˬ sheˍ, yaˇ naˍ mehˉ naˍ leh, chehˇ leh, naˍ po g'a hawˇ sheˍ te ve, teˇ g'aˇ hpaˇ mehˉ ve awˬ moˍ teˇ moˍ, yawˇ a maˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ k'oˆ ve ce naˍ po g'a hawˇ te ve, teˇ pehꞈ k'oˆ hk'e leh, oˇ yaˇ nyi ngaˬ naˍ po g'a hawˇ sheˍ, ngaˬ haꞈ shu teˇ g'aˇ g'aˇ beˬ naˍ hk'ai chehˇ naˍ k'oˆ ce. Hk'e ve naˍ po a shu ngaw e awˬ shiˉ ceh te ve, shu ca kaˇ k'oˆ chehˇ naˍ le maˇ shiˍ leh, kaˇ law teˇ hpehꞈ pa taw leh, cawˇ liˇ cawˇ chehˇ naˍ maˇ shiˍ leh, chi pa taw story hk'e k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ oˬ lehˬ, shu teˇ g'aˇ hpaˇ k'oˆ chehˇ naˍ maˇ shiˍ awˬ chiˇ ceh te ve, a nyi hk'e le chaꞈ mawˬ cawˇ ce. Yeˍsuˆ yawˇ le k'oˆ sheˍ lehˬ, Yeˍsuˆ k'oˆ sheˍ, yawˇ haꞈ awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ haꞈ na sheˍ mehˍ. Yawˇ haꞈ shu a shu leh k'oˆ chehˇ ve le ce. Awˬ nuˇ teˇ pehˍ teˇ pehˍ awˬ, Eˇliˇyaꞈ teˇ pehˍ awˬ, chi hk'e oˇ hk'e leh Yeˍsuˆ nawˬ k'oˆ chehˇ la leh k'oˆ sheˍ mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ Peˍtruˆ teˇ maˬ Yeˍsuˆ nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ leh, yawˇ Yeˍsuˆ k'awꞈ k'oˆ sheˍ leh, Yeˍsuˆ le, Yeˍsuˆ shiˍ caˇ hk'e maˇ k'oˆ yehˬ naˬ ngaˬ yehˬ k'oˆ k'oˆ na te leh, awˬ nuˇ teˇ hpaˍ awˬ nuˇ haˉ chi hk'e chi hk'e k'oˆ chehˇ mehˍ shu teˇ hpaˍ. Hk'e Peˍtruˆ nawˬ lehˬ G'uiˬsha ve Yaˇ hpu ceh maˇ yaˇ htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ yaˇ oˬ leh, Yeˍsuˆ haꞈ remind k'awꞈ te ve sheˍ leh, shiˍ gaˇ sheˍ lehˬ, naˬ ngaˬ yehˬ hk'oˆ k'oˆ na te naˬ ngaˬ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ oˬ, miˬguiˬ chi htaˇ lo, miˬguiˬ chi htaˇ lo, Saˍtanˍ neˇ haiˬ nawˬ haꞈ la leh hkawˇ shaˉ cawˇ mehˍ. Oˇ nawˬ hkiˇ yaˇ te sheˍ ve taˇ te a ve, nawˬ te sheˍ ve teˇ chaw maˇ awˬ bon maˇ cawˬ, mvuhˇ naw ma liˇ maˇ gaˬ haꞈ nawˬ te sheˍ pehˉ ve lawˬ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ nawˬ haꞈ la leh beˬ chehˇ ve naˍ po hk'aw lo hkawˇ shaˉ chehˇ sheˍ mehˍ. Hk'e ve chaw teˇ g'aˇ g'aˇ la leh, oˇ nawˬ ve chi hk'e hk'e te sheˍ, bon yaˇ liˇ taˇ te vaˬ, hpu taˇ shi taˇ taˇ bon yaˇ liˇ taˇ yuˬ vaˬ, nawˬ haꞈ la leh k'oˆ a sheˍ sheˍ. Leh nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ nawˬ awˬ to le, oˇ ngaˬ lehˬ chi hk'e taw ma oˇ yaˇ dawˇ yaˇ te a sheˍ ngaˬ lehˬ mvuhˇ naw ma lehˬ maˇ gaˇ ve g'a oˬ lehˬ, nawˬ hk'a k'oˆ mehˍ dawˇ sheˍ. Neˇ haiˬ Saˍtanˍ lo a lehˬ, nawˬ htaꞈ hk'e k'oˆ lehˬ ve, chaw yaˇ vaˇ yaˇ lawˬ hkawˇ nawˬ hk'aˇ k'o maˇ le-oˬ hk'e, dawˇ sheˍ awˬ ceˬ hpehꞈ ve yaˇ-oˬ, a neˇ k'o lehˬ. Chi k'oˆ laˇ sheˍ, all that does not really matter. In the end, what God has about us is really matter. Awˬ ceuˬ hk'e chaw yaˇ vaˇ yaˇ k'oˆ sheˍ, neˇ haiˬ Saˍtanˍ k'oˆ sheˍ, miˬ hk'aˇ k'oˆ sheˍ, awˬ ceuˬ ve htaꞈ a yeˇ maˇ cawˬ ceˇ. A yeˇ cawˬ sheˍ ve, in the end htaˇ, awˬ miˇ lehˬ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ htaꞈ hk'aw k'oˆ a ceuˬ teˇ maˬ a yeˇ jaˇ ceˇ mehˍ. It's really, really matter. Saˍtanˍ k'oˆ a sheˍ, society chaw yaˇ vaˇ yaˇ k'oˆ miˬ hk'aˇ k'oˆ mehˍ dawˇ sheˍ, it's not really matter. The really matter is the end of time, what God has said to you. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ a teˇ maˬ a yeˇ jaˇ sheˍ, a nyi sheˍ yaˇ-oˬ shawˍ lehˬ. Chi pa taw, awˬ mvuhˇ a htoꞈ k'oˆ sheˍ a yeˇ taˇ tuˬ, G'uiˬsha k'oˆ a sheˍ teˇ maˬ a nyi a yeˇ yuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha a nyi a hk'oˆ k'oˆ a sheˍ a nyi le leh shiˍ gaˇ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ, G'uiˬsha yonˍ sheˍ chaw yaˇ, G'uiˬsha yonˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ a sheˍ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ whisper te a sheˍ, hkawˇ shaˉ te sheˍ, naˍ pa hkawˇ shaˉ te mehˍ. Teˇ maˬ G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, nawˬ lehˬ ngaˬ yaˇ ceuˬ maˇ yaˇ. You are my children k'oˆ sheˍ. You are really my children k'oˆ sheˍ mehˍ. Nawˬ lehˬ ngaˬ yaˇ ceuˬ maˇ ceˇ. Nawˬ g'awˬ ngaˬ ve awˬ chawˇ ceuˬ maˇ yaˇ-oˬ. Nawˬ g'awˬ ngaˬ ve awˬ shiˍ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha yonˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ duˬ teˇ hpaˍ mehˍ. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve awˬ shiˍ caˇ shehˍ hpaˇ ceˇ, nawˬ lehˬ paw hkuˇ hpehꞈ ve ceˇ. Chaw yaˇ, G'uiˬsha hk'a yonˍ sheˍ chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ leh leh, G'uiˬsha ve paw hkuˇ leh mehˍ. G'uiˬsha ve paw hkuˇ nehˬ paw hkuˇ nuˬ leh hpehꞈ sheˍ a nyi, nyi heˆ le paw hkuˇ. G'uiˬsha hk'a yonˍ sheˍ Yeˍsuˆ a awˬ na e htaiˍ hkawˇ shehˍ hpaˇ jawˇmawˇ leh Yeˍsuˆ a yonˍ leh awˬ nawˇ ve a kuˬ ma piˇ Yeˍsuˆ a yonˍ teˇ hpaˍ ve leh leh paw hkuˇ meh hkuˇ leh shaw hpehꞈ yaˇ. G'uiˬsha awˬ hk'aw lo mehˍ. G'uiˬsha yonˍ ve teˇ maˬ a nyi, hkawˇ suh awˬ hk'aw lo le leh maˇ tuˬ a nyi, you are, G'uiˬsha k'oˆ k'o, you are to forgive other people. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha yaˇ hpehꞈ pa taw shu haꞈ venˇbaˆ hpehˇ ve jaˇ lawˬ ceˇ. G'uiˬsha hk'e k'oˆ ve maˇ nyi haˉ. Venˇbaˆ hpehˇ ve jaˇ lawˬ ceˇ. You are humble man k'oˆ ceˇ. Nawˬ lehˬ nyi ma nuˇ nehˆ jaˇ lawˬ. G'uiˬsha nawˬ htaꞈ k'oˆ a sheˍ mehˍ, ngaˬ k'oˆ a sheˍ mehˍ. Chi ve a nyi awˬ hk'aw lo hk'e ne dawˇ laˬ haw leh, you are loving God and loving people. Nawˬ lehˬ G'uiˬsha awˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha liˇ haꞈ sheˍ leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ liˇ nawˬ haꞈ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ lawˬ ceˇ. G'uiˬsha k'oˆ a sheˍ ceˇ. G'uiˬsha nawˬ haꞈ g'uˇ hkeh shu a teˇ ceuˬ a nyi a k'oˆ a gaˇ laˬ. G'uˇ hkeh shu a chehˇ ve hk'a k'oˆ piˇ leh leh, a nyi a G'uiˬsha k'oˆ a viˇ gaˇ sheˍ a nyi ma awˬ hk'aw cawˬ leh, Haˍleˍluˆyaˍ, G'uiˬsha a nyi a k'oˆ a ve, nawˬ lehˬ kiˬ sheˍ mvuhˇ naw ma awˬ shiˍ caˇ shehˍ hpaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ceˇ yaˇ mehˍ. Maˇ dawˇ haꞈ ve ceˇ yaˇ. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ hk'e k'oˆ a tuˬ awˬ pon, a nyi a shaꞈ teˇ teˇ yanˇ htaˇ, you wanna call to be called on you like that, let us according biblical way. G'uiˬsha awˬ hk'e k'oˆ a gaˇ ve ve, a mehˍ a nyi a shaꞈ teˇ chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu hk'aw lo hawˬ sheˍ awˬ ceuˬ a nyi g'a te law ceˇ. At biblical way. Liꞈ hpu a hawˬ sheˍ, Liꞈ hpu a cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ g'a te law ceˇ. G'uiˬsha haꞈ nawˬ g'uˇ hkeh shu a, g'uˇ hkeh shu a nawˬ haꞈ k'oˆ a viˇ gaˇ ve, Liꞈ hpu a hawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi a shaꞈ te. Unless we act in biblical way, God will not say to us all the above. A ciˉ k'oˆ laˬ heh, G'uiˬsha maˇ k'oˆ laˬ ceˇ nawˬ maˇ te ve. Hk'e ve, hk'oˆ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo ca leh continue k'oˆ gaˇ sheˍ ve, a nyi G'uiˬsha awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ cawˇ sheˍ leh, Liꞈ hpu k'oˆ laˬ sheˍ hk'a hk'a shu a nyi awˬ hk'aˇ maˬ g'aꞈ cawˇ sheˍ yaˇ, biblical way. Liꞈ hpu k'oˆ laˬ sheˍ a ciˉ liꞈ Maꞈhtehˍ liꞈ 15 maˇ te 19 leh te 21 maˇ awˬ hk'aw lo hk'oˆ k'oˆ le. Chi ve awˬ tawˇ pa haˉ te laˬ sheˍ. Hpu ngaˇ paˇ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ awˬ na viˇ lo ve leh, hpu piˇ laˬ sheˍ k'oˆ ve leh, teˇ g'aˇ awˬ ngaˇ paˇ piˇ laˬ sheˍ k'oˆ lo, teˇ g'aˇ awˬ nyi paˇ piˇ laˬ sheˍ, teˇ g'aˇ awˬ shehˍ paˇ ve teˇ paˇ piˇ laˬ sheˍ. Awˬ na ve leh mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, tu leh kanˉ caꞈ te sheˍ k'oˆ sheˍ. Tu leh kanˉ caꞈ te teˇ yanˇ htaˇ ngaˇ paˇ g'a sheˍ, awˬ yawˇ ngaˇ paˇ g'a sheˍ mehˍ. Well done. Nyi paˇ g'a sheˍ awˬ tu leh kanˉ te htaˇ, nyi paˇ k'oˆ a yaˇ mehˍ, awˬ yawˇ benefit, กำไร mehˍ, profit mehˍ. 2000 k'awꞈ g'a sheˍ, 5000, 2000 k'awꞈ g'a sheˍ. Leh teˇ paˉ g'a sheˍ g'awˬ, yawˇ bawˬ sheˍ, lazy, wicked, bawˬ sheˍ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ sheˍ. Yawˇ teˇ paˉ g'a laꞈ sheˍ, yawˇ aˉ moˍ yuˇ te ve, yawˇ shonˉ ve ve, awˬ yaw ve awˬ yaw ma g'a awˬ hk'aw ve principle liˇ shonˉ ve vaˇ dawˇ leh, yawˇ maˇ te leh miˬ hk'aw duˇ fiˉ laꞈ sheˍ. Oˇ hk'e te teˇ nyi htaˇ awˬ na k'awꞈ leh shawˍ mawˇ sheˍ. Ngaˇ paˉ g'a sheˍ g'awˬ, ngaˇ paˉ awˬ yaw k'awꞈ g'a sheˍ, moˍ ve teˇ yanˇ htaˇ well done k'oˆ mehˍ, well done, piˍ jaˇ chiˇ jaˇ, faithful servant k'oˆ sheˍ. Cawˇ jaˇ sheˍ ve, oˇ ve yonˍ yiˇ ka tiꞈ yiˇ jaˇ sheˍ awˬ ceˇ vaˬ-oˬ k'oˆ sheˍ leh, Haˍleˍluˆyaˇ, awˬ hpaˇ leh yaw. Nyi paˉ g'a sheˍ ve leh yawˇ k'awꞈ mawˬ ve leh, neˬ g'a nyi paˉ g'a sheˍ awˬ yaw liˇ nyi paˉ k'awꞈ g'a sheˍ mehˍ. Well done, faithful servant. Nyi ma hk'oˆ k'oˆ le, awˬ ceˇ neˬ nyi ma piˇ laꞈ sheˍ awˬ hk'e ne laˇ hpiˇ shawˉ leh g'a sheˍ pa taw leh, awˬ ceˇ yiˍ sheˍ le, maˇ chaw liˇ nyi ma k'awꞈ pehˍ law ceˇ. Leh teˇ paˉ g'a sheˍ ve leh k'oˆ sheˍ a ciˉ k'oˆ ve hk'a gaˬ leh, nawˬ a a ceh teˇ g'aˇ leh nawˬ a ceh ve niˉ naˆ hkeh leh a ceh ve hard man leh, a ceh ve laꞈ kuˇ zuhˆ ve leh ngaˬ maˇ te mehˍ. Teˇ g'aˇ piˇ ve nawˬ laꞈ kuˇ zuhˆ ve, laꞈ kuˇ zuhˆ te ngaˬ juˇ leh hkawˇ ceh laˬ-oˬ k'oˆ sheˍ. Heˍ nawˬ ve principle k'oˆ sheˍ. Nawˬ ve pehˬ laˬ sheˍ leh, mvuhˇ hpaˇ deˇ sheˍ. Wicked deˇ ceˇ, maˇ daꞈ ve chaw, lazy man, bawˆ ve chaw k'oˆ sheˍ. Yawˇ deˇ sheˍ mehˍ. A viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, liꞈ hpu chi g'awˬ yeˬ shiˍ yaˇ ve hk'e maˇ hk'aˇ meh a nyi toˇ mawˬ toˇ mawˬ, well done and good faithful servants k'oˆ sheˍ. Well done. G'uiˬsha nawˬ a k'oˆ a tuˬ mehˍ. Nawˬ a meh a shaˉ teˇ chehˇ nyi te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha pehˬ laˬ sheˍ kanˉ haˆ. Piˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ cuˇ caˇ leh te ve teˇ nyi, G'uiˬsha k'awꞈ yaˇ sheˍ nawˬ suh te yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nawˬ a well done. Cheˇ jaˇ lawˬ. Cheˇ jaˇ lawˬ. Ngaˬ nawˬ a VLBC awˬ hk'aw lo kanˉ chi te tcuh ve, uiˍ te tcuh ve sheˍ nawˬ cuˇ caˇ leh haˉ ceh te sheˍ ka nyi a mehˍ. Well done. Lehˬ, yonˍ yeˇ ka tiꞈ yeˇ sheˍ awˬ ceˇ lawˬ. Well done. Nawˬ maˇ lo chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ka neˇ teˇ hkeh sha g'a te sheˍ, awˬ i sheˍ awˬ hk'aw lo g'a te sheˍ, a meh shuˍ lo ngaˬ geh la leh, awˬ g'aˇ yuˬ la loˬ. Happiness te la loˬ. Ha lehˬ loˬ. Awˬ shiˍ jaˇ la loˬ leh a nyi a k'oˆ a law ceˇ. Chi pa taw leh hkawˇ suh awˬ hk'aw lo kanˉ htuˇ teˇ ceuˬ g'a te le, a nyi yonˍ yeˇ ka tiꞈ yeˇ sheˍ awˬ hk'aw lo te chehˇ ve, G'uiˬsha yawˇ well done leh k'oˆ a law ceˇ. And good faithful servants leh k'oˆ a law ceˇ. Awˬ yanˇ nyi a te chehˇ pa taw leh, kanˉ nu maˇ awˬ ceˇ pehˉ iˍ mehˉ sheˍ le, nawˬ leh ngaˬ k'awꞈ pehˬ law ceˇ. Yawˇ hk'e enter into the joy of your master. Nawˬ ve awˬ na geh ha lehˬ la loˬ. Oˇ k'oˆ taw ha lehˬ tuˬ le leh, hk'e ve a meh a nyi kanˉ te chehˇ ceˇ, awˬ nu maˇ le, awˬ yanˇ nyi le awˬ nu maˇ le leh leh a nyi te chehˇ ceˇ, free maˇ heˆ law mehˍ. Benefit g'a tuˬ, profit g'a tuˬ, teˇ nyi G'uiˬsha k'oˆ a tuˬ tawˇ hkawˇ hpehꞈ sheˍ law. Chi ve Yeˍsuˆ yawˇ tawˇ paˍ haˉ te sheˍ, Maꞈhtehˍ liꞈ 15 ma awˬ hk'aw lo. Chi pa taw a meh hkawˇ awˬ suhˍ awˬ hk'aw lo geh ve chehˇ chehˇ pa taw leh, a htoꞈ teˇ ceuˬ kaꞈ g'a te le, ha lehˬ dawˇ sha chi hk'aw lo, nyi ma nuˇ neh sheˍ awˬ hk'aw lo, yonˍ yeˇ ka tiꞈ yeˇ sheˍ awˬ hk'aw lo, a nyi te ve teˇ nyi G'uiˬsha yawˇ nawˬ leh ngaˬ well done leh k'oˆ tuˬ law. Cheˇ jaˇ law. Yaˇ paˍ-oˬ, yaˇ miˇ-oˬ, Hkriꞈ cheˇ jaˇ law. Awˬ moˍ leh a nyi a k'oˆ a tuˬ a nyi te chehˇ sheˍ law leh a nyi g'a shiˍ sheˍ jaˇ leh, laˬ-oˬ, nawˬ ve awˬ na geh ha lehˬ dawˇ sha sheˍ awˬ hk'aw lo pehˬ laˇ leh k'oˆ a law ceˇ. God wants us to know the saints is people who trust Jesus. G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, chaw daꞈ chaw hteˇ teˇ hpaˍ lehˬ, a shu leh maˇ k'oˆ mehˍ. A shu leh maˇ k'oˆ, Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yuˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve lehˬ, chaw daꞈ chaw hteˇ hpehꞈ yeˬ k'oˆ sheˍ. Remember that ceˇ, ci laˬ ceˇ. A shu leh maˇ k'oˆ, the saint, the holy lehˬ, the righteous man, the righteous woman lehˬ, the righteous groups. A shu leh maˇ k'oˆ, hteˇ cawˇ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve lehˬ, awˬ nuˇ a pa taw leh maˇ ceˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ yonˍ sheˍ pa taw leh hteˇ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ la ceˇ. Nyi ma taˇ miˇ ve ceˇ, teˇ maˇ nyi hehˉ awˬ hk'aw lo hk'e nehˬ ci laˬ ceˇ. And what they have in Jesus lehˬ, nyi hehˉ awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo a htoꞈ cawˬ sheˍ. Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ sheˍ pa taw leh Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo a htoꞈ cawˬ sheˍ. Nyi hehˉ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ htaꞈ yonˍ sheˍ pa taw a htoꞈ cawˬ le. Ha daꞈ pehˇ daꞈ sheˍ, G'uiˬsha k'oˆ kanˉ te sheˍ, nyi ma nuˇ nehˬ sheˍ lehˬ, hteˇ cawˇ sheˍ, tawˆ uˉ sheˍ ve, daꞈ sheˍ tawˆ uˉ sheˍ a shaꞈ teˇ sheˍ leh neˇ hpaˍ Yeˍsuˆ ve dawˇ hk'aˇ yehˇ nyi ma awˬ hk'aw lo k'oˆ pa taw leh, a shu neˇ pa k'o Yeˍsuˆ htaꞈ hk'a yonˍ sheˍ ve awˬ to awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ ve awˬ ceˬ yehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ yaˇ ceˇ. And what God has done in them through Jesus. Yeˍsuˆ htaꞈ pa taw leh yehˇ htaꞈ G'uiˬsha hk'aw taw a htoꞈ te viˉ laˬ sheˍ awˬ ceˬ yehˇ awˬ hk'aw lo cawˬ ve. Hk'e ve yonˍ leh trust te leh G'uiˬsha po kanˉ te sheˍ. Te k'ai chehˇ ve G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh sheˍ. Leh G'uiˬsha teˇ nyi ve nawˬ haꞈ well done tehꞈ k'oˆ tuˬ, faithful servants k'oˆ sheˍ. Ka neh awˬ ceh awˬ neh piˇ laˬ sheˍ, nawˬ hk'e te te g'a sheˍ pa taw leh ka nu maˇ le k'awꞈ hpehꞈ la k'oˆ sheˍ. Hto nyi hto nyi ma awˬ hk'aw lo ka nu a htoꞈ teˇ ceuˬ cawˬ naˍ maˇ shiˍ mehˍ. Nawˬ te paˇ g'a chehˇ laˇ, te paˇ g'a yaꞈ ceh yuˬ leh te loˬ. Awˬ yawˇ g'a ve, nyi paˇ g'a chehˇ laˇ, nyi paˇ g'a chehˇ laˇ sheˍ, yuˬ leh haˉ ceh te loˬ. Awˬ yawˇ nyi paˇ leh taˇ te shehˍ paˇ k'awꞈ g'a ve hehꞈ. Ngaˇ paˇ g'a chehˇ, ngaˇ paˇ yuˬ g'a yaꞈ chehˇ sheˍ, yuˬ leh k'awꞈ te loˬ. Ngaˇ paˇ leh maˇ heˆ hkawˇ paˇ leh g'a ve hehꞈ leh, nawˬ laˇ shawˍ a htoꞈ, G'uiˬsha k'o a htoꞈ teˇ ceuˬ pehˬ laˬ naˍ maˇ shiˍ hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ pehˬ laˬ sheˍ ve htaꞈ cuˇ caˇ leh haˉ ceh te ve G'uiˬsha yawˇ leh leh awˬ bon k'awꞈ na tuˬ a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ. And what God expected of them as believer in Jesus. Chaw hk'a yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ a htoꞈ dawˇ lawˬ sheˍ le. What God expected to believe in Jesus Christ. Chaw hk'a yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha yawˇ dawˇ lawˬ kuiˬ cawˬ mehˍ. Hto nyi hto nyi ma awˬ hk'aw lo dawˇ lawˬ tuˬ maˇ jaˇ. Awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ g'awˇ piˇ ve dawˇ lawˬ tuˬ maˇ shiˍ awˬ ceuˬ hk'a pehꞈ nuˉ te laˬ sheˍ yaˇ leh, oˇ ve htaꞈ te g'a tuˬ awˬ pon Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le cuˇ caˇ cawˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ k'oˆ gaˇ ve leh, oˇ hk'e yaˇ nyi ve outline awˬ leh cawˬ lehˬ, outline teˇ teˇ maˇ awˬ hk'aw lo ngawˬ e teˇ yanˇ htaˇ, God said you are precious. Chi ve G'uiˬsha a nyi a k'oˆ a chehˇ mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, nawˬ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ sheˍ teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ ce. Oˇ hk'e Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha yawˇ k'oˆ a chehˇ mehˍ, you are so precious. Awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ sheˍ. Precious k'oˆ yaˇ mehˍ miˬguiˬ chi htaˇ lo awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ htaˇ le, shiˍ lehˬ sand, jewelry, awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ ve teˇ hpaˍ, shiˍ 100% shiˍ hk'aˇ jaˇ ca yuˬ maˇ g'a. Lehˬ sand teˇ hpaˍ, ruby teˇ hpaˍ, awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ shu sheˍ yaˇ lehˬ, nawˬ hpu maˇ cawˬ, shiˍ maˇ cawˬ yaꞈ hpu lawˬ maˇ g'a ce. Kaˇ laˇ kaˇ laˇ awˬ shiˍ cawˬ maˇ leh hpu haˉ ceh lawˬ g'a ce. Hk'e laˇ miˇ te awˬ nuˇ ve, miˇ te sheˍ hpu hk'e ne ceh te maˇ g'a ce te le, te tawˇ le, awˬ hpawˇ maˇ hk'aˇ te yuˬ hk'e te yoˬ. Shiˍ maˇ maˇ leh, nawˬ hpu te te ve shiˍ hpu a ve naˍ naˆ hk'a pehꞈ vaˇ g'a taˍ lawˬ ce yuˬ leh hk'e te te hpu te tawˇ g'a ce. Hpu awˬ shiˍ awˬ maˇ cawˬ ca hpu laˇ haˉ ceh te tawˇ le awˬ bon maˇ cawˬ ce. A miˇ saˍ laˍ mvuhˇ le htawˇ a nyi a maˍ ce leh, naˍ naˆ awˬ laˇ hpu training te g'a le k'oˆ ve, shiˍ training hpawˇ hk'e tawˇ g'a taˍ lawˬ ce yuˬ leh, deposit g'a te laˬ ce hpu te tawˇ g'a tuˬ. Hk'e ve shiˍ leh k'oˆ ce, a yiˇ iˍ jaˇ hk'e ve a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ve a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha k'oˆ ce, you, God said you are so precious. Awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ ce mehˍ. Awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ shu sheˍ. Awˬ lawn ve, paw hkuˇ hpehꞈ sheˍ, yawˇ ve awˬ yaˇ hpehꞈ sheˍ, lehˬ yawˇ ve awˬ shiˍ caˇ shehˍ hpaˇ hpehꞈ sheˍ, yawˇ ve awˬ chawˇ hpehꞈ sheˍ pa taw leh, Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hpawˇ hk'aˇ sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ yaˇ-oˬ. Naˍ taweh taˇ te g'a-oˬ. A htoꞈ te awˬ hpawˇ hk'aˇ ve k'oˆ ve, miˇ hk'aˇ ve Hkriꞈ yaˇ ve awˬ to, miˇ hk'aˇ ve awˬ to awˬ G'uiˬsha ve bon yehˬ awˬ ceuˬ. Chi pa taw leh G'uiˬsha ve bon yehˬ k'oˆ ve awˬ hpawˇ hk'aˇ sheˍ lehˬ, nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha ve bon yehˬ mehˍ. Naˍ taweh taˇ te. Nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha yawˇ ve awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ mehˍ. Nawˬ ve awˬ to G'uiˬsha yawˇ ve awˬ chawˇ daꞈ ma mehˍ. Nawˬ ve awˬ to paw hkuˇ mehˍ. Oˬ, awˬ hpawˇ hk'aˇ sheˍ hk'e le lehˬ, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, nawˬ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ sheˍ. Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo bvuhꞈ laˬ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, Iˉsaˍyaˆ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ laˬ le k'oˆ ve, awˬ chi shehˍ leh awˬ leh awˬ hk'aw k'oˆ ce, Because you are precious and honored in my sight. Awˬ lawn ve nawˬ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ leh, taiˍ yawˆ yan yaˇ yeˬ ngaˬ meh hk'aw shawˍ lo ce. G'uiˬsha k'oˆ ce, awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ sheˍ leh honor leh yawˆ leh yawˆ yan yaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ ngaˬ meh hk'aw shawˍ cawˬ yaˇ-oˬ ce. 1 Peˍtruˆ 2:4 k'oˆ ce, And you come to him, that a living stone rejected by human, but chosen by God and precious in him. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ nawˬ a shawˍ hk'a shawˍ ba le, G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, yawˇ nawˬ haꞈ venˇ yuˬ laˬ sheˍ ceˇ. Yawˇ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ sheˍ, awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ chaw hpehꞈ tuˬ awˬ pon ngaˬ nawˬ haꞈ venˇ yuˬ laˬ sheˍ ceˇ. Ngaˬ a nyiˇ g'aw lehˬ, awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ lawˬ. Nawˬ lehˬ ngaˬ Hkriꞈ yaˇ leh mehˬ awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ. Chi pa taw awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ ve htaꞈ a nyi shaˉ tiꞈ taˍ leh, haˉ ceh g'uˇ cawˇ sheˍ lawˬ. Naˍ taweh taˇ te awˬ hpawˇ chi ve htaꞈ lehˬ, This is the evidence of we are precious in the presence of the Lord. A nyi evidence lehˬ, a nyi laꞈ htaꞈ cawˇ ve G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ mehˆ hk'aˇ suhˍ lo a nyi awˬ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ sheˍ lawˬ ceˇ. The presence of the Lord, we are so precious. A nyi laꞈ htaꞈ cawˇ G'uiˬsha yawˇ liꞈ hpu hk'aw k'oˆ laˬ sheˍ, awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ teˇ maˬ hpehꞈ sheˍ lawˬ. Before God has not approved, once we were foolish, act disobedient, wrong, slave, precious worldly thing. We spend our life in malice, envy. They hate us and we hate them. A nyi G'uiˬsha yawˇ nawˬ leh ngaˬ haꞈ approve maˇ te sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lehˬ, oˇ k'o a nyi maˇ daꞈ haw mehˍ. A nyi awˬ hpawˇ maˇ hk'aˆ haw. Hk'e maˇ k'oˆ, a nyi Yeˍsuˆ haꞈ yuˬ leh te te htaˇ, a nyi awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ maˇ shawˍ yaw. Awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ ve teˇ maˇ shawˍ htaˇ lehˬ, oˇ k'o maˇ shawˍ htaˇ ve, a nyi Yeˍsuˆ maˇ haꞈ yuˬ htaˇ ve a nyi a htoꞈ te le. Chaw yawˇ k'oˆ laˬ sheˍ, a nyi g'awˬ lehˬ k'oˆ sheˍ. Oˇ k'o htaˇ G'uiˬsha approve maˇ te te yanˇ htaˇ ve lehˬ, a nyi g'awˬ caˇ daꞈ sheˍ, shu e daꞈ sheˍ, hkaweh sheˍ, shu a nyi a caˇ, a nyi shu a caˇ sheˍ mehˍ. Hk'e ve a nyi maˇ daꞈ sheˍ, evil te sheˍ, shu e sheˍ, hkaweh sheˍ leh, a nyi hpaˍ yaˇ te sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ, a nyi awˬ hk'aw lo hk'a biˇ hk'a lawˇ cawˇ ve ceˇ. Awˬ hk'oˆ maˇ na sheˍ, hpiˇ viˇ sheˍ, wrong leh a nyi awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ leh, a nyi miˬguiˬ awˬ ceuˬ htaꞈ a nyi worldly pleasure, miˬguiˬ awˬ suhˍ shaˍ hpawˇ ha lehˬ tuˬ haˉ ceh nuˇ g'aꞈ te sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Leh a nyi a shaꞈ teꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo evil act te lehˬ, shu e sheˍ, shu a nyi caˇ ve a nyi liˇ shu a caˇ ve sheˍ te hkawˇ sheˍ mehˍ. Oˇ hk'e hpehꞈ sheˍ G'uiˬsha yawˇ a nyi htaꞈ chaw daꞈ leh maˇ shawˍ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ lehˬ, before God did not approve. Hk'e maˇ k'oˆ G'uiˬsha yawˇ, but the kindness and the love of God, our Savior, was revealed. Yeˍsuˆ a nyi haꞈ jaˇ sheˍ lehˬ, haꞈ jaˇ sheˍ yawˇ k'oˆ chaˍ leh k'oˆ tehˉ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha a nyi htaꞈ yuˬ pon a yeˬ mehˍ. G'uiˬsha a nyi haꞈ jaˇ sheˍ. He was kindness. He was kindness. He was the Messiah. He was the Savior. Yawˇ chaˍ leh ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a nyi haꞈ yawˇ, he saved us. A nyi teˇ ceuˬ ceuˬ lehˬ, it was not because of any good deed. A nyi G'uiˬsha awˬ pon kaꞈ haˉ ceh nuˇ te leh, haˉ ceh nuˇ haˉ ceh nuˇ te leh pa taw leh, a nyi chaw daꞈ ve mehˍ ce. G'uiˬsha yawˇ ve awˬ bon a pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ haꞈ k'aˍ ce pa taw leh, nawˬ haꞈ yuˬ pon a yeˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve ce. Nawˬ haꞈ yuˬ pon a yeˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ce. Though the Holy Spirit have given us a new birth and a new life by washing us. Daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ geh pehˬ a sheˍ. Nyi pawˆ teˇ pawˆ k'awꞈ pawˆ pehˬ sheˍ, nawˬ haꞈ dawˇ hpawꞈ dawˇ shiˍ leh, leh nawˬ haꞈ venˇbaˆ awˬ hk'aw lo nawˬ haꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ a sheˍ pa taw, a nyi G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo daꞈ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ g'a sheˍ yaˇ oˬ. God pour out the Holy Spirit abundantly on us through Jesus Christ our Lord. G'uiˬsha awˬ lehˬ daꞈ kehˬ shu awˬ hpu nawˬ leh ngaˬ haꞈ hk'e pehˬ ve mehˍ tzuhˇ piˇ a ce. Abundantly, pour out abundantly. Lehˬ tzuhˇ kehˬ piˇ ce a nyi haꞈ. Nawˬ daꞈ ve kehˬ ve leh te leh a nyi haꞈ tzuhˇ kehˬ piˇ ce. Christ our Lord, Yeˍsuˆ awˬ hk'aw lo. Chi pa taw leh nawˬ leh ngaˬ daꞈ kehˬ ve ce. G'uiˬsha mehˆ hk'aˇ suhˍ lo awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ teˇ maˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. Nawˬ ve mehˆ hk'a lo g'a shiˍ ve oˬ, G'uiˬsha yawˇ hk'e ne k'oˆ maˍ sheˍ ce nawˬ haꞈ. Nawˬ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ teˇ ceuˬ g'a ve sheˍ awˬ ceuˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw teˇ g'aˇ leh maˇ k'oˆ mehˍ, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ maˍ sheˍ. Nobody said that you are so precious, but God himself said, "You are so precious." G'uiˬsha yawˇ hk'a k'oˆ mehˍ k'oˆ maˍ sheˍ yaˇ, nawˬ daꞈ jaˇ ve sheˍ yaˇ oˬ leh. Nawˬ G'uiˬsha yawˇ daꞈ ve leh k'oˆ ve chaw teˇ g'aˇ Nawˬ maˇ daꞈ sheˍ, nawˬ chi hk'e leh oˇ hk'e leh, leh k'oˆ leh nawˬ condemn te sheˍ. Nawˬ venˇbaˆ taˍ e nawˬ chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ sheˍ, nawˬ a yiˇ taˇ ca yuˬ ve k'o, nawˬ leh G'uiˬsha awˬ kaˍ lo cawˬ yaw, nawˬ G'uiˬsha daꞈ ve k'oˆ ve k'o daꞈ ve sheˍ yaw. Oˇ hk'e k'oˆ sheˍ kaˇ e teˇ g'aˇ htaˇ a nyi nyi ma taˇ ca yuˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaw. God sees you are costly. G'uiˬsha nawˬ a mawˬ e teˇ g'aˇ htaˇ, nawˬ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ce. Costly mehˍ. God sees you are priest. G'uiˬsha nawˬ a mawˬ e, nawˬ paw hkuˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yaw g'a shiˍ sheˍ yaw. G'uiˬsha nawˬ a mawˬ e teˇ g'aˇ htaˇ, nawˬ lehˬ awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ hpehꞈ sheˍ yaw hk'e leh shiˍ yaˇ sheˍ yaw. Shu awˬ nuˇ k'oˆ sheˍ a nyi taˇ ca yuˬ. The Creator said you are precious. God created you His own images. G'uiˬsha nawˬ haꞈ yawˇ ve, G'uiˬsha yawˇ ve awˬ hoˉ awˬ ha hk'a gaˬ cawˬ te hpaˍ laˬ sheˍ ce. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ nawˬ haꞈ te naˍ viˉ g'a sheˍ, nawˬ haꞈ dawˇ vehꞈ g'a sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ liꞈ hpu k'oˆ sheˍ, oˇ hk'e hpehˇ g'a le, chaw yaˇ vaˇ yaˇ nawˬ ve co ha haꞈ dawˇ vehꞈ maˇ g'a sheˍ. Awˬ lawn ve nawˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve co ha cawˬ chehˇ sheˍ, nawˬ geh chehˇ yehˬ pa taw leh, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ nawˬ shu nawˬ a hk'aw taw te naˍ te dawˇ hkawehˇ hpehˇ le, co ha haꞈ te g'a le, te luˬ te shiˆ maˇ g'a ce. G'uiˬsha nawˬ geh chehˇ sheˍ. Awˬ lawn ve nawˬ daꞈ lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˇ jaˇ ve teˇ g'aˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha yawˇ bvuhˇ tcuhˍ chehˇ sheˍ maˬ, G'uiˬsha yawˇ bvuhˬ ciˇ chehˇ sheˍ hpehꞈ sheˍ yaw, teˇ g'aˇ le ca te luˬ maˇ g'a ce nawˬ hk'a leh. Oˇ hk'e nyi ma awˬ hk'aw lo k'oˆ le, a la awˬ hk'aw lo, God said you are profitable. Profitable. G'uiˬsha k'oˆ sheˍ, nawˬ lehˬ useful k'oˆ sheˍ, useful, profitable or useful. Nawˬ haꞈ yehˇ tuˬ awˬ bon daꞈ jaˇ lawˬ. Nawˬ yehˇ leh awˬ bon g'a tuˬ, hpehꞈ g'a tuˬ awˬ pon nawˬ haꞈ yehˇ tuˬ awˬ bon daꞈ ce. Nawˬ lehˬ beneficial k'oˆ sheˍ, awˬ bon daꞈ jaˇ sheˍ, useful. You are very useful k'oˆ sheˍ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ haꞈ very useful k'oˆ ve lehˬ, awˬ chi chaiˇ maˇ daꞈ, chi hpaˇ chaiˇ maˇ daꞈ, oˇ ve hpaˇ chaiˇ maˇ daꞈ taˍ k'o, oˇ ve hpaˇ useful, chi hpaˇ lehˬ useful. A nyi G'uiˬsha k'oˆ sheˍ a nyi naˍ paw naˍ ngawˬ cawˇ yaw. G'uiˬsha k'oˆ sheˍ nawˬ, you are very useful ce. Tawˇ naˉ sheˍ le, teˇ shaˉ awˬ leh te leh, teˇ shaˉ awˬ leh te, teˇ shaˉ sheh leh awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ ve, tawˇ naˉ sheˍ le awˬ hk'aw lo, In all labor there is a profit, but mere talk poverty. Kanˉ te leh naˬ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve lehˬ, profitable, useful. Kanˉ te leh haˉ ceh kanˉ te leh chaw teˇ hpaˍ ve awˬ bon cawˬ heˆ yaw. Chaiˇ daꞈ. Hk'e maˇ k'oˆ, kanˉ maˇ te leh hk'e a, kuˇ kiˇ chaw teˇ hpaˍ ve haˍ g'awˇ sheˍ awˬ ceuˬ leh hpehꞈ ve ce lehˬ. Hk'e nawˬ leh ngaˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha k'o kanˉ te sheˍ le leh, very useful te cawˬ sheˍ. Chaw yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ, Remind your people to submit rulers and authority. 2021 awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ G'uiˬsha k'oˆ maˍ chehˇ ce mehˍ. Chaw yaˇ vaˇ yaˇ haꞈ k'oˆ maˍ ve ce. Nawˬ, you are very useful. Nawˬ awˬ bon cawˬ jaˇ ce, nawˬ a yehˇ leh, ngaˬ nawˬ a yehˇ leh nawˬ teˇ htaˇ ca leh chaw yaˇ vaˇ yaˇ hk'e ne k'oˆ maˍ ve k'oˆ ce lehˬ, remind your people ce, submit rulers and authority. Nawˬ yaˇ, chaw yaˇ vaˇ yaˇ haꞈ k'oˆ maˍ ve lehˬ, jawˇmawˇ teˇ hpaˍ lehˬ kanˇ paˆ iˍ teˇ hpaˍ submit te, aꞈ ve k'oˆ ce mehˍ. K'oˆ gaˇ ce, jawˇmawˇ hkawˇ na k'oˆ ce. Jawˇmawˇ ngaˇ beˬ k'oˆ beˬ, taˇ beˬ k'oˆ taˇ beˬ, ngaˇ maˇ yuˬ ve ngaˇ maˇ yuˬ lehˬ, shaˍ bawˆ k'oˆ ve bawˆ, taˇ bawˆ k'oˆ ve taˇ bawˆ lehˬ, government lehˬ authority teˇ hpaˍ nawˬ k'oˆ ve k'oˆ ce, submit te mehˍ, awˬ hkawˇ na mehˍ, jawˇmawˇ k'oˆ ce maˇ na taˇ te mehˍ tehꞈ k'oˆ leh, k'oˆ maˍ ve nawˬ lehˬ ngaˬ ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ very useful. Yehˇ ve awˬ bon cawˬ jaˇ tuˬ chaw lawˬ. G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ k'oˆ ce mehˍ, 2021 awˬ hk'aw lo hk'aˬ k'ai leh maˇ k'oˆ, jawˇmawˇ hkawˇ na tuˬ G'uiˬsha a loˍ cawˇ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ a nyi k'oˆ k'ai tuˬ G'uiˬsha a nyi aꞈ maˍ chehˇ sheˍ lawˬ. To obey them and to be ready to do good every way. Jawˇmawˇ hkawˇ na leh, ready to do good in every way. Jawˇmawˇ hkawˇ na leh daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ leh a nyi Hkriꞈ yaˇ te cawˇ sheˍ ce. G'uiˬsha yawˇ awˬ mvuhˇ naw ma chehˇ leh a nyi a maˍ sheˍ, Liꞈ hpu k'oˆ leh a nyi a maˍ sheˍ. A meh a nyi ve awˬ yanˇ mehˍ a nyi tu leh, awˬ ceˇ nyi chi ve a chaw yaˇ vaˇ yaˇ teˇ hpaˍ k'oˆ tuˬ, awˬ lawn ve nawˬ g'awˬ profitable, nawˬ g'awˬ very useful person hpehꞈ ve pa taw leh, G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ haꞈ maˍ sheˍ sheˍ. Ready to do good every way ce leh, tell them not to speak evil. Kuˬ ve ce maˇ daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ taˇ hoˆ mehˍ. Leh jawˇmawˇ leh maˇ k'oˆ, a shu leh maˇ k'oˆ, maˇ daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ taˇ hoˆ to everyone, but to be peaceful and friendly. Maˇ daꞈ sheˍ tawˇ hkawˇ taˇ hoˆ ce, gawˇ daꞈ sheˍ awˬ chawˇ hpehꞈ ve leh, gawˇ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ leh hpehꞈ ve nawˬ awˬ hk'aw lo nawˬ k'ai leh maˍ ve, G'uiˬsha nawˬ k'oˆ mehˍ, you are very useful. G'uiˬsha nawˬ k'oˆ a sheˍ sheˍ, very useful. And always to be so gentle and attitude. Hk'e leh nawˬ k'oˆ laˬ nawˬ le, nuˇ nehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo g'a k'oˆ law ce. Gentle attitude a k'oˆ law ce leh, deˇ leh g'a k'oˆ zawˇ laˬ leh k'oˆ mehˍ a nyi le, haꞈ sheˍ awˬ hk'aw lo nyi ma nuˇ nehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo i heh g'a k'oˆ maˍ ve le ce k'ai leh, you are very useful. Nawˬ yehˇ tuˬ awˬ bon daꞈ jaˇ sheˍ ce. Toward everyone ce teˇ g'aˇ le le a mehˍ. Who believe God may be concerned with giving their time to doing good. Yeˍsuˆ hk'a yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ haꞈ leh a te tuˬ yaˇ oˬ leh k'oˆ ce, which are useful to everyone, to witness and to work. Nawˬ leh ngaˬ which profitable, nawˬ leh ngaˬ useful hpehꞈ ve pa taw leh, witness te ve chaw, k'oˆ maˍ ve leh kanˉ te k'oˆ ce law. 2021 awˬ hk'aw lo leh, witness and work k'oˆ ce mehˍ. Witness and work k'oˆ ce. Chi ve g'awˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ very useful person. A chi ve awˬ lawn ma teˇ maˇ g'awˬ, nawˬ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ chaw teˇ maˇ G'uiˬsha nyi k'oˆ ve, shehˍ leh teˇ maˇ hehꞈ, shehˍ leh teˇ maˇ g'awˬ, God said you are perfect. Perfect ce mehˍ. Perfect k'oˆ lehˬ 100% yaw lehˬ, perfect k'oˆ ve mehˍ. Choˬ lo Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ lehˬ, Maꞈhtehˍ 5 maˇ te leh 48 maˇ k'o k'oˆ ce, You therefore must be perfect as your heavenly Father perfect. G'uiˬsha lehˬ daꞈ kehˬ jaˇ ve, G'uiˬsha lehˬ perfect te hk'a gaˬ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ pa taw leh G'uiˬsha hk'aˇ awˬ hk'aˇ g'a ve teˇ hpaˍ nearly perfect hpehꞈ ve. G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ perfect maˇ hpehꞈ, G'uiˬsha geh maˇ g'a. G'uiˬsha perfect hpehꞈ ve pa taw yawˇ hk'aˇ nawˬ hk'a g'a sheˍ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ yawˇ hk'aˇ hk'a g'a sheˍ chaw leh leh perfect hpehꞈ ve yoˬ lehˬ. Hk'e ve, suhˍ shehˍ leh k'o k'o sheˍ, you are ce lehˬ, God said you are perfect ce. So that by His grace that we might be put right with God. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ G'uiˬsha kawˆ cawˇ kawˆ hawˍ daꞈ ve ce. Put right with God. G'uiˬsha kawˆ cawˇ kawˆ hawˍ daꞈ ve lehˬ, a nyi lehˬ perfect teˇ g'aˇ hpehꞈ ve ce yaˇ oˬ. G'uiˬsha perfect k'oˆ a ce, 100% mehˍ. God's grace me lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ nawˬ leh ngaˬ haꞈ pehˬ laˬ sheˍ yaˇ oˬ. Chaw teˇ g'aˇ le le a pehˬ laˬ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ pa taw leh, a nyi put right with God. G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shiˍ pa taw nawˬ leh ngaˬ G'uiˬsha kawˆ cawˇ kawˆ hawˍ daꞈ ve, a nyi awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. So, no, because we are done something and a nyi teˇ ceuˬ ceuˬ te leh pa taw leh a nyi perfect maˇ ceh, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw ce lehˬ, no, because we are something very special or ordinary work for Him. Teˇ ceuˬ ceuˬ special kanˉ te leh, shu maˇ te sheˍ le leh nawˬ te yaˇ pa taw leh, nawˬ daꞈ leh daꞈ ve k'oˆ ve mehˍ ce, nawˬ perfect leh k'oˆ mehˍ ce, G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw a nyi perfect g'a sheˍ. G'uiˬsha yonˍ sheˍ. G'uiˬsha yonˍ leh kanˉ te sheˍ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ce yaˇ lehˬ, yonˍ leh kanˉ maˇ te ve suh leh k'oˆ sheˍ, a miˇ ngaˬ bon maˍ peuˬ. Yonˍ liˇ yonˍ leh G'uiˬsha k'o kanˉ liˇ te k'oˆ sheˍ. Yaꞈ k'oˆ le k'oˆ, yonˍ leh kanˉ maˇ te suh leh ce. Chi pa taw leh yonˍ leh kanˉ te chaw ve leh leh hpaˍ lehˬ, yonˍ sheˍ mehˍ, yonˍ peꞈ kanˉ te ce leh leh hpaˍ perfect ce. Yonˍ leh kanˉ te leh daꞈ kehˬ chaw a hpu a nyi a possess te ve lehˬ, perfect ce mehˍ. Hk'e pa taw G'uiˬsha nawˬ leh ngaˬ haꞈ perfect k'oˆ ve pa taw leh, nawˬ leh ngaˬ ha lehˬ cawˬ sheˍ yaˇ oˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon k'oˆ sheˍ g'awˬ, a nyi ca yuˬ ca viˇ maˇ g'a haw. A nyi earn teˇ maˇ haw, a nyi work teˇ maˇ haw, G'uiˬsha yawˇ awˬ bon pehˍ laˇ sheˍ. G'uiˬsha ve awˬ bon htaiˍ hkawˇ sha g'a tuˬ k'oˆ ve, ca viˇ yuˬ ma hk'aw tawˍ le leh, maˇ g'a suh tuˬ, viˇ leh k'o ca viˇ maˇ g'a, teˇ g'aˇ le ca viˇ maˇ g'a, a shu le viˇ maˇ g'a-oˬ. Hk'e le awˬ bon yawˇ a yonˍ mehˍ, yonˍ leh G'uiˬsha k'oˆ kanˉ te mehˍ, yonˍ leh yawˇ hk'aw lo a sha te chehˇ mehˍ, awˬ bon chi pehˍ ve chi awˬ k'oˆ ve. Nawˬ leh ngaˬ yonˍ leh G'uiˬsha k'oˆ kanˉ te chehˇ pa taw leh awˬ bon maˇ suh ve ce co co Yeˍsuˆ geh gaˬ tuˬ awˬ bon G'uiˬsha nawˬ a pehˍ ve chi, nawˬ lehˬ perfect hpehꞈ ve yoˬ. We are perfect because I have faith and act. Ngaˬ oˬ lehˬ perfect hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ yonˍ leh G'uiˬsha k'oˆ kanˉ te yaˇ pa taw leh k'oˆ sheˍ. Perfect k'oˆ sheˍ bawˬ, teˇ lawˇ pa teˇ lawˇ pa sheh maˇ gaˬ ve perfect mehˆ haw mehˍ. Nawˬ leh ngaˬ perfect g'a sheˍ, awˬ ceuˬ a nyi g'a shiˍ jaˇ leh. Unless perfect, Liꞈ hpu awˬ piˍ awˬ hk'aw lo ngawˬ e te yanˇ htaˇ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ sheˍ tuˬ nuˇ tuˬ shaˆ yuˬ leh G'uiˬsha maˇ dawˇ taˍ. Daꞈ jaˇ sheˍ awˬ ceuˬ yuˬ leh G'uiˬsha dawˇ taˍ hteˇ G'uiˬsha haꞈ yuˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ leh ngaˬ le perfect maˇ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ k'ai tuˬ maˇ hpehꞈ-oˬ mehˍ. Hk'e ve, chaw teˇ g'aˇ le le paw taˇ e te yanˇ htaˇ venˇbaˆ oˇ ve saˍ laˍ hk'oˆ te perfect hpehꞈ tuˬ le. Venˇbaˆ awˬ cawˬ leh hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ ce, nyi ma maˇ luˬ leh lehˬ, paˍ k'oˆ liˇ tuˬ, paˍ k'oˆ liˇ tuˬ, paˍ k'oˆ liˇ tuˬ chehˇ ve, nawˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ awˬ ce, perfect maˇ hpehꞈ le. Ngaˬ nawˬ a te nyi awˬ miˇ leh gaˬ htaˇ ngaˬ nawˬ htaꞈ perfect leh k'oˆ a law k'oˆ ce, shawˍ a law k'oˆ e mehˍ. Hk'e ve nawˬ leh ngaˬ ve teˇ hpaˍ-oˬ, venˇbaˆ cawˬ sheˍ shiˍ chehˇ-oˬ. Nyi g'a leh kawˇ chehˇ sheˍ, nyi g'a leh yaˇ, nyi g'a leh g'oꞈ chehˇ sheˍ, ngaˬ perfect maˇ heˆ hehꞈ. A maˇ cawˬ, hk'e dawˇ chehˇ tuˬ yoˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, G'uiˬsha k'oˆ ce chaw yaˇ hpehꞈ ve pa taw leh, maˇ oˇ yaˇ maˇ dawˇ yaˇ sheˍ maˇ cawˬ ce, oˇ yaˇ dawˇ yaˇ sheˍ cawˬ sheˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, oˇ ve a nawˬ g'a shiˍ ve, venˇbaˆ lo hpehˇ tuˬ leh k'ai, venˇbaˆ lo hpehˇ tuˬ leh k'ai lehˬ, te yaˇ sheh taˇ kawˆ te k'ai, awˬ nuˇ awˬ suhˍ kawˆ te yaˇ ve teˇ pawˆ, G'uiˬsha geh venˇbaˆ lo hpehˇ k'ai, continue k'ai. Nawˬ maˇ daꞈ maˇ kehˬ le te nawˬ ve awˬ yanˇ gaˬ te yanˇ htaˇ, nawˬ oˇ hk'e te cuˇ caˇ leh k'ai chehˇ ve G'uiˬsha yawˇ shiˍ awˬ ce, nawˬ htaꞈ daꞈ sheˍ leh shawˍ law, perfect leh shawˍ law ce. Oˇ hk'e k'oˆ heˆ mehˍ. Chi teˇ maˇ mehˍ, a nyi Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ha lehˬ tuˬ iˍ jaˇ sheˍ leh, Liꞈ hpu k'o oˇ ve chaw teˇ g'aˇ le maˇ daꞈ maˇ kehˬ awˬ k'oˆ sheˍ. Shiˍ sheˍ yaˇ lehˬ, maˇ daꞈ maˇ kehˬ teˇ g'aˇ le maˇ gaˬ vaˬ heh mvuhˇ naw ma. Aˍbraˍhanˍ le maˇ gaˬ, a shu le maˇ gaˬ vaˬ heh, Iˉcaˆ Yaˍkoˆ teˇ hpaˍ Noˉaꞈ le lehˬ, hk'e maˇ k'oˆ, yehˇ le te yaˇ ve sheˍ, yehˇ le te yaˇ ve le, kawˆ tuˬ leh kawˆ k'ai sheˍ, venˇbaˆ lo hpehˇ kawˆ tuˬ leh kawˆ k'ai pa taw leh, Moˉseˍ Aˍbraˍhanˍ teˇ hpaˍ G'uiˬsha mvuhˇmiˬ chehˇ ve, nawˬ liˇ hk'a shuˍ jaˇ meh ve, a nu ve generation awˬ hk'aw lo lehˬ, oˇ hk'e hpehꞈ ve. Hk'e maˇ k'oˆ, teˇ pehˇ g'awˬ kawˆ liˇ maˇ tuˬ maˇ k'ai chehˇ laˬ sheˍ, tuˬ maˇ gaˬ. G'uiˬsha loˍ maˇ cawˬ leh continue g'a te sheˍ. G'uiˬsha hk'aw maˇ yuˬ a sheˍ, oˇ hk'e te chaw ve, G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ maˇ keˬ mehˍ. Hk'e keˬ g'a tuˬ awˬ pon, a nyi g'a tuˬ leh g'a k'ai chehˇ law, g'a tuˬ leh g'a k'ai chehˇ law mehˍ. The children of God are perfect. God will deliver to His kingdom. G'uiˬsha ve chaw yaˇ awˬ yaˇ awˬ duˬ lehˬ, perfect hpehꞈ, G'uiˬsha yawˇ ve mvuhˇ naw ma lo deliver te law ce, yawˇ yuˬ k'ai a law ce, yawˇ yuˬ ponˬ a law leh a nyi a maˍ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ. Okay, awˬ lawn awˬ hk'aw lo, awˬ leh awˬ hk'aw lo hk'oˆ k'oˆ laˬ ve, God said you are privileged. Privilege, privilege k'oˆ ve laˇ uiˍ ve tawˇ ve a hkawˇ mehˍ. G'uiˬsha k'oˆ ve nawˬ lehˬ a hkawˇ g'a piˇ sheˍ yaˇ-oˬ ce. A hkawˇ g'a sheˍ lehˬ, chaw lawn Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ k'oˆ laˬ le. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ awˬ hk'aw lo k'oˆ laˬ sheˍ. Eˇfeˇsuꞈ 2:10 maˇ k'oˆ sheˍ. For through him we have access to the Father. G'uiˬsha ve awˬ meh lehˬ, Yeˍsuˆ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ mvuhˇ naw ma k'ai tuˬ awˬ pon ngaˬ access. Nawˬ computer teˇ g'aˇ ve, nyi teˇ hpaˍ la leh ngaˬ yuˬ lo ngaˬ ve computer yehˇ k'oˆ ve, ngaˬ ve password maˇ piˇ ve, nyi computer hpaw maˇ g'a. Hkawˇ tawꞈ ma computer expert le lehˬ, ngaˬ ve computer ve password maˇ piˇ ve nyi ca hpaw maˇ g'a. Ngaˬ ve password g'a piˇ laˇ sheˍ hpaw ha tuˬ awˬ pon. Chi ve hk'a shuˍ, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ lehˬ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ a nyi privilege g'a ce mehˍ, a nyi a hkawˇ cawˬ ce mehˍ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ kaꞈ tuˬ, awˬ lawn ve a nyi awˬ G'uiˬsha yawˇ ve password g'a laˬ cawˬ. Mvuhˇ naw ma k'ai tuˬ, mvuhˇ naw ma ve access te tuˬ, access te leh mvuhˇ naw ma k'ai tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve website g'a laˬ cawˬ. Website lehˬ, a nyi g'a piˇ ce mehˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, Hkriꞈ yaˇ maˇ heˆ ve, G'uiˬsha ve password maˇ g'a haw mehˍ. G'uiˬsha ve website ve maˇ g'a haw, mvuhˇ naw ma k'ai tuˬ. Hk'e maˇ k'oˆ, nawˬ lehˬ ngaˬ G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ pa taw, G'uiˬsha yonˍ ve pa taw leh, G'uiˬsha yawˇ ve password leh G'uiˬsha yawˇ website a nyi pehˬ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Nawˬ mvuhˇ naw ma haꞈ nawˬ access te g'a sheˍ yaˇ-oˬ. K'ai tuˬ awˬ hk'aˇ nawˬ shiˍ sheˍ nawˬ te g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. A nyi a hk'awˇ g'a sheˍ mehˍ. Chaw yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ, and come to into the possession of eternal we hope for. A nyi dawˇ law laˇ sheˍ, eternal mvuhˇ naw ma ve a nyi g'a laˇ piˇ sheˍ, possession g'a piˇ sheˍ, a nyi g'a piˇ sheˍ mehˍ. You and possess your eternal life that we hope for. Nawˬ leh ngaˬ g'a piˇ sheˍ yaˇ-oˬ, a nyi g'a yuˬ loˬ. A nyi awˬ hk'aˇ g'a k'ai loˬ. Mvuhˇ naw ma ve lehˬ, a viˉ a nyi teˇ hpaˍ k'oˆ sheˍ, password nawˬ leh ngaˬ cawˬ ve pa taw leh, a naˆ access te htaˇ, G'uiˬsha tcuh tawˇ htaˇ, G'uiˬsha ve mvuhˇ naw ma a htoꞈ cawˬ sheˍ a, nawˬ shiˍ gaˇ ve, G'uiˬsha ve password yuˬ leh, G'uiˬsha ve website yuˬ leh, a naˆ neˇ ke hpaw leh mvuhˇ naw ma ve awˬ ceuˬ a nyi ngawˬ cawˇ ve a htoꞈ htoꞈ cawˬ sheˍ naˍ. G'uiˬsha k'oˆ maˇ jaˇ ceh yawˇ a nyi awˬ pon gu laˇ sheˍ mehˍ. Mvuhˇ naw ma miˬ guiˬ chi ve shiˍ shehˍ k'oˆ yaw hpawˇ hk'aˇ jaˇ leh mvuhˇ naw ma ve hkiˬ kuˇ naˉ tuˬ sheˍ k'oˆ ceˇ. Suhˆ ceh teˇ maˇ cawˬ sheˍ law kaꞈ Pawˇluꞈ awˬ shiˍ teˇ chi, suhˆ ceh teˇ maˇ leh awˬ shiˍ 12 ceˇ, 12 ceˇ nawˬ ceˇ. A kaˉ liˇ kehˬ jaˇ sheˍ. Mvuhˇ naw ma ve mvuhˇ nyi haˍ pa maˇ loˍ ceˇ, Yeˍsuˆ awˬ g'euˆ leh loˍ sheˍ. Gawˇ daꞈ jaˇ sheˍ leh, awˬ hk'aˇ lo le 12 ceˇ cawˬ sheˍ. Awˬ hpaw nyi awˬ naˉ hk'oˆ taw maˇ piˍ awˬ le dawˇ ngaw ve leh a meh imagine te ngaw nawˬ, imagination te ngaw hk'oˆ taw maˇ piˍ awˬ le. Hk'e ve, mvuhˇ ve haˉ nawˬ shiˍ tuˬ awˬ pon, a meh Yeˍsuˆ ve nawˬ a pehˬ laˇ sheˍ, password mvuhˇ yuˬ leh nawˬ, a naˆ miˇ hpaw g'awˇ e, hpaw g'awˇ e teˇ yanˇ htaˇ nawˬ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ, chaw teˇ g'aˇ le le mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ leh, G'uiˬsha yawˇ k'oˆ laˇ mehˍ, chaw teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ mehˍ, naˉ lo ve mvuhˇ naw ma ve awˬ ceuˬ a yawˇ k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ-oˬ. Maˇ yuˬ ve chaw teˇ hpaˍ ve password maˇ g'a sheˍ, yuˬ la ve chaw teˇ hpaˍ g'a sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ. They are not privileged. Privilege a hk'aw maˇ g'a. Privilege k'oˆ ve a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, tawˇ hkawˇ iˍ jaˇ sheˍ, high definition mehˍ. Nawˬ White House lo chehˇ ve, nawˬ privilege White House k'o, pawˆ taˉ pawˆ yaˇ ceˬ taˉ ceˬ yaˇ te g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ privilege g'a g'a lawˬ. Privilege k'o chaw ve k'awꞈ taˉ lo mehˆ teˇ kaˇ mehˆ teˇ kaˇ badge g'a hpawˇ laˬ lawˬ leh, chi awˬ White House k'o kanˉ te ce mehˍ, shu maˇ chehˇ tuˬ leh, ceˬ taˉ ceˬ geh ceˬ taˉ ceˬ geh te g'a tuˬ shu maˇ k'oꞈ a tuˬ awˬ pon mehˆ. Hk'e mehˆ chaw badge maˇ kehˬ la ve, taˇ htaˇ liˇ k'o, geh htaˇ liˇ k'o, ca kuˬ maˇ taˍ, hk'e maˇ hkawˇ chaw kehˬ la ve, yawˇ maˇ kuˬ haw. Chi ve a hk'awˇ g'a sheˍ mehˍ. Mvuhˇ naw ma liˇ a viˉ a nyi teˇ hpaˍ-oˬ, a nyi Yeˍsuˆ geh gaˇ e teˇ yanˇ htaˇ a nyi a hk'awˇ g'a sheˍ mehˍ. Nawˬ badge g'a laˇ sheˍ, G'uiˬsha ve Yaˇ hpu, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ hpehꞈ ve pa taw, teˇ g'aˇ liˇ tawˍ ma, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ liˇ nawˬ tawˍ ma, a shu liˇ tawˍ ma g'a. Nawˬ k'ai k'ai laˇ laˇ te hpehꞈ yaˇ, nawˬ privilege g'a laˇ sheˍ, nawˬ a hk'awˇ g'a laˇ sheˍ pa taw, G'uiˬsha liˇ nawˬ htaꞈ well done my child k'oˆ laˇ sheˍ pa taw, ngaˬ yaˇ paˍ ngaˬ yaˇ miˇ nawˬ te yeˬ chiˇ jaˇ piˇ jaˇ lawˬ le k'oˆ leh, nawˬ htaꞈ privilege pehˬ laˇ sheˍ pa taw leh, teˇ g'aˇ liˇ nawˬ htaꞈ kuˇ hpaˇ maˇ cawˬ hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ. Privilege is the gift of God. A hk'awˇ leh k'oˆ sheˍ ve G'uiˬsha yawˇ laˇ shawˍ pehˬ laˇ sheˍ mehˍ. Laˇ shawˍ lo leh ngaˬ pehˬ laˇ sheˍ. Privilege and position lehˬ, G'uiˬsha yawˇ kanˉ te tuˬ position le chi ve le, G'uiˬsha yawˇ a hk'awˇ pehˬ laˇ sheˍ yaˇ. G'uiˬsha ve kanˉ te tuˬ position lehˬ, teˇ pehˍ mission director, choir director, pastor lehˬ, secretary, treasurer lehˬ, elderly, G'uiˬsha yawˇ privilege pehˬ sheˍ, G'uiˬsha yawˇ kanˉ te tuˬ chaw teˇ g'aˇ le piˇ maˇ, G'uiˬsha yawˇ pehˬ laˇ sheˍ. Privilege of forgiveness and a new life. G'uiˬsha yawˇ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ venˇbaˆ hpehˇ daꞈ tuˬ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ a shaꞈ awˬ suhˉ g'a tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha yawˇ a hk'awˇ pehˬ laˇ sheˍ yaˇ ceˇ. Privilege of knowing God, G'uiˬsha shiˍ tuˬ awˬ pon le, G'uiˬsha yawˇ a hk'awˇ pehˬ laˇ sheˍ yaˇ. Privilege of being God's children, G'uiˬsha ve awˬ yaˇ awˬ duˬ hpehꞈ tuˬ le, G'uiˬsha yawˇ a hk'awˇ pehˬ laˇ sheˍ mehˍ. Privilege of receiving divine insight, G'uiˬsha yawˇ a hk'awˇ pehˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha yawˇ ve dawˇ hk'aˇ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ wisdom teˇ hpaˍ, G'uiˬsha yawˇ te tuˬ awˬ ceuˬ le, chaw yaˇ maˇ yaˇ haꞈ yawˇ shiˍ viˉ tuˬ yawˇ a hk'awˇ pehˬ laˇ sheˍ yaˇ ceˇ. Privilege is a call to serve God. G'uiˬsha po kanˉ te tuˬ awˬ pon G'uiˬsha nawˬ a kuˬ a sheˍ le, G'uiˬsha yawˇ a hk'awˇ pehˬ laˇ sheˍ mehˍ. A hk'awˇ pehˬ laˇ sheˍ. Chi pa taw leh, a hk'awˇ pehˬ sheˍ g'uˇ ve teˇ maˬ a yiˇ jaˇ sheˍ. A hk'awˇ maˇ pehˬ ve teˇ maˬ, awˬ na-e teˇ hpaˍ, awˬ hoꞈ teˇ hpaˍ a hk'awˇ maˇ pehˬ ve teˇ maˬ g'a. A meh a nyi le bon yehˬ geh sheˍ le, shu online teˇ hpaˍ jawˇmawˇ teˇ hpaˍ a hkawˇ maˇ hpehꞈ pa taw bon geh maˇ sheˍ. Teˇ geh 6 feet away leh k'oˆ sheˍ le, shu a hkawˇ maˇ hpehꞈ pa taw leh yeˇ ve teˇ g'aˇ teˇ kaˇ bon sheˍ. Laˇ k'awꞈ taˇ ca daˇ mehˍ leh k'oˆ shu taˇ te ve pa taw leh shu a nyi maˇ g'a te sheˍ. Awˬ miˇ awˬ yaˇ geh awˬ viˉ awˬ nyi geh le giˇ maˇ gaˬ sheˍ. Chi jawˇmawˇ teˇ hpaˍ a hkawˇ maˇ hpehꞈ ve pa taw, 2021 g'a ve naˉ tsuhˇ g'a sha ve a hkawˇ g'a ve law, G'uiˬsha a hkawˇ hpehꞈ ve law. Jawˇmawˇ le okay k'oˆ law. Hk'e ve a nyi back to normal life. G'uiˬsha po kanˉ te sheˍ. A meh awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ teˇ geh chehˇ maˇ hpehꞈ yoˬ. Awˬ miˇ ma leh awˬ hpawˇ mawˇ leh teˇ geh chehˇ g'a yoˬ. Lehˬ, teˇ g'aˇ cawˬ ve leh cawˬ yoˬ a naˍ, kuˇ kiˇ maˇ cawˬ. Awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ le, awˬ pa awˬ e laˇ maˇ g'a, awˬ yaˇ awˬ pa awˬ e awˬ yaˇ miˇ chehˇ, awˬ yaˇ teˇ hpaˍ chehˇ ve maˇ g'a, a shu le kanˉ te caˇ leh lehˬ, a shu awˬ pawˇ shiˍ leh kaˇ lawˇ kaˇ lawˇ te chehˇ naˍ leh dawˇ leh, fan chehˇ sheˍ lehˬ, awˬ lawn ve kehˉ ve chaw teˇ hpaˍ ve na sheˍ teˇ yanˇ htaˇ naˍ haw mehˍ. Ngaˬ ve awˬ chawˇ a heh maˍ le, g'uˇ lo ICU zawˇ sheˍ a laˇ teˇ ha pa paˇ g'a sheˍ. Awˬ hoꞈ htawˇ leh shuˍ pehˍ sheˍ. Oˇ, ha kaꞈ jaˇ. Ngaˬ hui chi hk'awˇ ma nawˇ sheˍ sheˍ. Hk'e ve ngaˬ k'oˆ gaˇ sheˍ, a hkawˇ maˇ g'a leh a nyi teˇ chaw teˇ maˇ a yeˇ k'o, a hkawˇ leh k'oˆ ve teˇ maˇ a yeˇ sheˍ teˇ ceuˬ a nyi g'a shiˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e ve yaˇ nyi a nyi dawˇ k'o tuˬ, G'uiˬsha nawˬ ha hk'oˆ k'oˆ a sheˍ sheˍ le leh k'oˆ sheˍ a. A nyi awˇ ceˇ yuˬ leh dawˇ sheˍ yaˇ leh, awˬ lawn ma teˇ maˇ g'awˬ nawˬ lehˬ awˬ hpawˇ hk'aˇ jaˇ sheˍ chaw lehˬ, nyi ma teˇ maˇ g'awˬ nawˬ lehˬ useful person or profitable. Shehˍ leh teˇ maˇ g'awˬ nawˬ lehˬ, a htoꞈ le, awˬ leh teˇ maˇ nawˬ lehˬ privilege leh, awˬ nuˇ ma teˇ maˇ g'awˬ nawˬ lehˬ perfect k'oˆ sheˍ, perfect k'oˆ sheˍ. Awˬ lawn nyi chi ve haꞈ Liꞈ hpu awˬ tawn awˬ hk'aw lo cawˬ laˬ sheˍ yaˇ leh, chi pa taw leh awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, yaˇ nyi nyi g'a na sheˍ sheˍ, Facebook online awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve ve lehˬ, nawˬ haꞈ awˬ lawn chi shehˍ leh, G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'oˆ a sheˍ cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ k'oˆ a sheˍ cawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha nawˬ haꞈ maˇ daꞈ sheˍ taw, g'a sheˍ awˬ ceuˬ taˇ cawˬ ve, daꞈ sheˍ positive, daꞈ hpawˇ daꞈ hpawˇ leh G'uiˬsha nawˬ haꞈ tawˇ a sheˍ cawˬ ve 2021 awˬ hk'aw lo lehˬ, yaˇ nyi hk'aˬ mvuhˇ chi mvuhˇ chehˇ sheˍ lehˬ, Facebook hk'aw lo mvuhˇ chehˇ sheˍ awˬ bon jaˇ k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ. G'uiˬsha nyi geh awˬ bon naꞈ ve ve lehˬ, hk'aˬ yehˬ shiˍ hk'aˬ g'aˇ chi g'aˇ awˬ bon naꞈ ve leh, next week Sunday k'awꞈ a miˇ htaˇ kaꞈ gaˬ nyi geh G'uiˬsha chehˇ ve yoˬ lehˬ, na gawˬ hpehꞈ bawˬ dawˇ a shehˍ sheˍ teˇ hpaˍ htaˇ le, G'uiˬsha laˇ k'oˍ vaˇ ve lehˬ, kanˇ paˆ geh te htaˇ mehˉ k'ai pehˉ k'ai leh, a naˍ hk'e ca maˇ k'awꞈ geh tuˬ awˬ pon G'uiˬsha hk'aˬ htaˇ le nyi a protect te ve, nawˬ ve yehˬ kaꞈ awˬ hk'aw lo, individual awˬ hk'aw lo awˬ bon naꞈ ve k'oˆ gaˇ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, awˬ bon jaˇ leh a meh bon lawˬ shaˍ lehˬ, mvuhˇ naw ma lo chehˇ sheˍ ngaˬ hui ve mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nyi G'uiˬsha nawˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ haꞈ hkawehˇ k'oˆ a chehˇ sheˍ. Ngaˬ hui hk'e nehˬ maˇ shiˍ. Hk'e maˇ k'oˆ, Liꞈ hpu hk'aw ngawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ a hk'a yonˍ sheˍ chaw teˇ hpaˍ ve nawˬ daꞈ sheˍ awˬ ceuˬ lehˬ k'oˆ a chehˇ sheˍ law. Well done, faithful servant k'oˆ sheˍ law. Chi pa taw leh ngaˬ hui le G'uiˬsha nawˬ mehˆ hk'awˇ suhˍ lo gaˬ teˇ yanˇ teˇ nyi well done k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, faithful servant k'oˆ g'a tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui le cuˇ caˇ g'a tuˬ 2021 awˬ hk'aw lo nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ laˇ-oˬ. Yaˇ nyi nawˬ maˍ laˇ sheˍ, ngaˬ hui awˬ lehˬ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ sheˍ, ngaˬ hui awˬ lehˬ perfect k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, ngaˬ hui awˬ lehˬ privilege k'oˆ sheˍ awˬ ceuˬ ngaˬ hui awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Chi pa taw leh awˬ bon jaˇ leh next week k'awꞈ a miˇ htaˇ kaꞈ gaˬ nawˬ awˬ bon naꞈ leh gaˬ laˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ nawˬ ve awˬ meh cuˇ leh mvuhˇ naw pa nawˬ geh bon lawˬ leh chi a sheˍ yaˇ-oˬ. Awˬ bon jaˇ mehˍ, awˬ bon jaˇ, thank you.